100 шықәса инареиҳаны ицоз Кавказтәи аибашьра иахҟьаны зықьҩыла аԥсуаа ӷбала Ҭырқәтәылаҟа иӡхыргеит. Амҳаџьырқәа ргәаларшәара иазкын иахьа Гәдоуҭа ақалақь аԥшаҳәаҿы аӷба сахьа аҭаны иаартыз абаҟа. Ашәҭ шьаҵәрақәа шьҭарҵеит арахь имҩахыҵыз зегьы. Ҭырқәтәылаҟа ихҵаз рҭоурых зҳәо иахьа раԥхьаӡа акәны ари аҭыԥ ԥшьа аԥхьа ҳгылоуп. Аҭоурых адаҟьақәа еихыршәшәо ҳҿынаҳхар, ҳабла иаахгылоит усҟантәи аамҭазы аҭырқәа иӷба аиқәаҵәа иаганы, Маҳамади ҳәа изышьҭаз аԥшаҳәа ианааҽԥынгыллак нахыс ажәлар ирыхҭыргоз. Аҳәҳәареи, аҵәыуареи, ахәыҷқәа рыҿаабжьи, аҟәрақәа Аԥсны ахыҵыхә зегьы иқәыҩуан. Азеижәтәи ашәышықәсқәа рзы имҩаԥысуаз атрагедиатә хҭысқәа хашҭра рықәымкәа гәырҩа дуны иаанхоит Кавказ ажәларқәа зегьы рзы. Ари зегьы реиҳа еиқәаҵәоу даҟьоуп аԥсуа-абаза милаҭ зегь ҳзы. Ари адаҟьа рзеиқәаҵәахеит егьырҭ ашьхаруа жәларқәагь, Кавказ иқәынхоз амилаҭқәа зегьы. Ари аибашьра иахәлабгаз Кавказ жәлар рганахьала акәым, иара аурыс ҳәынҭқар, аурыс империа ир аганахьалагьы амиллионла инаӡоит ҳәа аҭоурыхҭҵааҩцәа абас азырҳәоит. Ус акә, егьыс акә, аԥсуа жәлар ҳзы, абаза жәлар ҳзы, ҳашьцәа ачерқьесцәа рзы ари, хымԥада, рыцҳара дуны иҟалаз усхеит. Амлакреи ахьҭакреи агәаҟреи иарбану изырхырымгаз ҳажәларқәа арҭ ашықәсқәа рзы? Раԥхьатәи амҳаџьырқәа Ҭырқәтәылаҟа ргаразы иаашьҭыз ируакын аӷба Маҳмудиа. Иара амҿы иалхын, ус ануп аҭоурых аҿы, иҳәоит аӷба сахьа аҭаны абаҟа зыргыларц зыӡбаз автор Игор Смыр. Мҳаџьыраа рызкуп. Абри азеижәтәи шәышықәса ианалага, убри, значит, так, убраантә абри аӷба иааиз, аԥхьа иааиз Маҳамудиа ҳәа захьӡу, Баграт Шьынқәба иҩымҭа аҟынтә убри иаагоуп. Аӷба, избан аӷба? Стәала, излаиргоз абарҭ ҳауаажәлар, агәаҟцәа уахь. Абаҟа шәуп илашоу аԥштәқәа рыла, арахь имҩахыҵуа ауаа ԥсшьарҭа ҭыԥны ирзыҟаларц, иаднаԥхьаларц. Византиатәи архитектура аҟынтә иаагоуп шкәакәала ишәу аколоннада. Уи Иустиниан Афбатәи Аԥсны даныҟазтәи аамҭа символра знауеит. 500 шықәса иҳаман византийская архитектура ҳәа. Абри византийская архитектура, значит, так, уи ауахәамақәа дыргылон. Уи ауахәама абарҭ аколоннадақәагьы абас ирԥшӡаны егьины иахьаҭахыз убра идыргылон. Сара убас исҭахуп, абри ҳбаҟақәа, ҳархитектура иадҳәалазар сҭахуп. Автор ипроект анагӡаразы далихит ибзианы иидыруаз, 50 шықәса инареиҳаны аргылара аус знапы алаку Заур Саӷариа. Иара шықәсқәак рзы Баҭымтәи аӷба аргыларатә ҵараиурҭа дҭан, аха ақырҭцәа ахьизымдыруаз иахҟьаны иҵара дзалымгакәа Аԥсныҟа дхынҳәуеит, анаҩс даҽа аргыларатә ҵараиурҭак далгоит. Саргьы исылшоз абра ҳан аӷба смыргыларц сҭахын. Ибзианы ауаҩы изеиҭоуҳәоз ҳәа дымԥыхьашәалакгьы, ари акәым еиҳаугьы аами, аусқәа адулоит, егьыҟалҵоз ҳәа шәықәшәоуп иҭабуп. Абаҟа аартуп иара автор Игор Смыри амеценат Иури Гочуи рхарџьала. Амемориалтә комплекс зегьы аколоннада ишалоу 250 тонна иреиҳауп. Абаҟа ахы инаркны аҵыхәанӡа хаҳәла иҭарҭәоуп. Абаҟа аус адырулон шықәсыки бжаки. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.